Welcome again kuri TWENGAKO TV. Nk'ibisanzwe reka tubipfurize ibihe byiza. None twongeye kugaruka ubona yuko ari indirimbo Icaha ya Adrick AKIM. Umwana akiri muto bugaba ibikorwa bikaba ari byo abiko biramugira umuntu akomeye. Mbese mu runo umuziki bw'u Burundi agiye kuba yongere gusohora indirimbo yise Icaha. Turakubona yuko ari nziza cyane gose. Indirimbo na yuko y'urukundo kandi izuba ikomeye. Ubona yuko yamaze kubitangaza yuko igiye kuba isohoka ku munsi w'ejo mbise wa Mong Sunday mu masaha yo mu masaha cyenda. Ubona yuko ari indirimbo irimwo amajambo akomeye cyane gose. Ubona yuko mu gakorasi cyangwa se mu gace coming soon yamaze kuba ashira ku rubuga rwa Facebook. Ubona n'ama challenge ikagenda aba menshi n'agakorasi ubona neza karimwo ubutumwa yariko aha umukunzi wiwe amubwire yuko azatuma yiyahura ati yiyambura ubuzima akuri icyaha cyo kwiyahura ngo kubwiwe uzatuma akazatuma nyine yisanga yamaze kwiyahura. So ubona yuko kavuga ati uzotuma niyambura ubuzima nkuri icyaha cyo kwiyahura kubwawe uzotuma niyambura ubuzima ni wasiga nzokwimanika just cause your love. Urabona neza yuko yari umukobwa ashobora amutera umutima cyangwa se amubwira amajambo y'inkora mutima. Ubona yuko ari amajambo akomeye. Rero ni indirimbo igiye kuba isohoka. Ubona yuko ari indirimbo inyuma haheze ukwezi kumwe gusa asohoye indirimbo hafi y'umutima. Ubona hariye kuri YouTube nayo ari indirimbo yariko igiye inda ikondwa n'abantu bagiye batandukanye. Ni indirimbo ubona yuko hafi y'umutima yari maze kuba irorerwa mbise n'ibihumbi 200 mbise na 180. Ubona yuko mu kwezi kumwe nabo atari bake ariko ahisemo kongera kuzana indirimbo shasha mugiye nabasha uno mutipe nashaka kubanyoteza. Nubona yuko afise inguvu zidasanzwe umwete n'umurava nivyo bimuranga bamwitwa Adrick AKIM. Icaha niyo ndirimbo igiye kuba igaruka. So nyimba uwe wumvise kano gace nakaye kajambo wovuga cyangwa se niyene lano ubwo muha uno umstari wanyu arugwa mwikundira Adrick AKIM. Reka tujye spire amuyandi makuru komiji mbi aka mega speaker Mr. Ndabivuga cyangwa se Mr. Ndayavuga umwe rukumbi icamamare cy'ibyamamare ubundi ni jimbi. Hasta la vista.